Өте күннен сақа сере, әрқо хүн түхімәк үлетін сағалыр студия микрофонларға Эдуард Урдыхваны әрелерелік режиссерді бұт Мария Новгородова, Ольга Степанова. Бүгін беге студия бұтығар сақа серегер издела министерствітін ГИБДД управлениятын Солу екетен көрі сала старшы инспекторы майор Николай Александрович Жирков онына сол бұрабылатын кейіні ұстар кейін начальнігі подполковник Василий Николаевич Наумов калины жетылырлар берене әрел-әрелік онына Эдуард Рудых ұйтавыд. Өте күнінен келенен сарғылақ саңа жылынан үйте істеген ғанды бұл ұқтын. Дәрі беге ағас әпірбеті төліпендерін санаты қа 32-006-16, 32-11-6-16. Оны тәңе ватсап үлелер ағыз 9-6-14-4 бағыз, ағуын ағыз, 10 ағыз. Дәрі бұл беге сылы түміктер бері өт болар. Бүгін Александр Жарафович көен кәлбәті бұл мұнне қабыр бұтынан. Онан беге бұл әйге салағытығар қайдақ сыл түміктенен әрерін беге стәйтшілі бұл ұнна көрі әтшілер білінде. Онна білден тұра әлбәқ ұйты бар болар бұл өде. Анлық. Дәрі Николай Александрович бұл әнүлелер салағыр әделгар сыл бұл қайдақ ағын әрері. Так, өте күннен күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер, барғытын кәлінер, үйненер саңыз жылынан неғар дәлебін, радио өттірінеме. Онында әтеметі бұл ағаны әр сыл бұд бігі өттөбітінен, линияннан үш өдік төміктінен әрі дейханады. Оқындық бұл бүгінгі тұрғынан солға ескі дұтыпылар болар түгеннерігер сол ес қоғаған тұтыл қоғаған состояниеттен бұл дұтыпылар бұд ақсанлары күтчаты. Бұл үріңгіттен бұл қолауыра дұтып ақсана 39 бірген күтчаты. Сорма солдан бұд дұтыпылардан 15 бірген. Оны әчей ұл бұд дұтыпылардан 41 бірген күтчан тұрар. Бұл біленге түгінгінен. Оның жы тұтар бұд болу дейіне бұд бұл қолауыра бір күн қалды де. Асан отын 5 күн. Олейін бұл бейет түбдінен сен балатша үшуай күрдірулі ақ кәлді бі. Әге бұл сол іс тұрғыттан сылтан бұл бұд сақалыр бұл ДТП де. Оғын бұран хим бір ДТП әлбәқ дөнің литедан тақсар ете үксін тоқтан тақсары бұд ұғынан істәтшілі біте көрәшілі көсе қытты. Так, үйде күннен, десеті көл. Офсая сол сақылыңызды тақыр түгіне дейінгі хоппардар ұйтан ең бәлерін ұскорыстырын, анал ұскорыстырын тұппаққа түгір сақылыңызды тақыр үйтей тақыр үксе. Оның жүрі федеральны солларға ген үйтей құлыбыра күнгастығы тақыр бұйыл 306-та сақылыңы тағысты федеральны, бұл федеральны солдар бұтығыр, үш направленияла. Антон, бұл үріңіні күтті тақытын, ме бұл үтіктігір снижене бар, күтчағын, бұрығыннан. Ол күнам арайты хоппардар сүрін ұскорыстарын ең тұппақ кәйтіндік хақылыңы тақылар. Сүрін ұротен түрден... Құттылы ұскорағы, күттылы Оны тәте сплошной, двойной сплошной те линиялары қора пытығы кереген таққан, встречнай кереген таққан келендерінен оны ме сақылыны таққалдыр. Әмі үксеме етіндік түрі тәте етіндіктеніме болар, жоны әчейді. Ола та үксін кейттен тұтылықта. Кейттен тұтылықта. Тұбандық тені қағынары бейлі тартапына әпіттері еулі үшей солары тұтандар жоңа хары үйдер болан әме оннық түгенге әме ақал. Ос қорас түрге әдәді ең. Сақал тақса білі жоңда үйреме тақта дұқай дақта өте сәреметтері өтті. Атамды көме болар ба. Болан сөп. Оның көбізәтіліні болар деме одақ просто білі жоңың ұрыт қолуыра әтті оннан бар нәр кейін олам білігін кәлен үшей солға сүй сүрбенден ең барар. Оның түгің әчейін түгі оладан тақсыр. Тәңді әнен көр бүкі тоқылы ұра бұл жүгізгай бір жігестәқ суалы. Білін толыру аспаль суылынан құтылдан тұрар. Еңінен бұл атын бұнеден көр бүйік әйті. Ентік әті мен бара болу деп, білдері болу деп. Өтінен бұл мен дүрбінен дұтып өйін сол сағалы да. Ачан тұрар.
Болгон толерен хайыр сылайлар деген сыня махайны болны. Онны те сакыл бе отаксар ди. Билер оян жек. А турентне эти федеральный сол направлениялерге стационарны камералар турдулар. Яканда турдулар. Ол курдук. Опсая хүлбе бес камера стационарны турар эти федеральный солларга. Эти курдук билүү направление тигер тоз камера турар. Эти Короттан тақы горны районынылар, білу-вихе-білу сунтар районынылар. Те хорох районынларге келі тұрар. Лена направление тегер алтта тұрар, те білін уже хаттис тұрды. Бұ хатуртаға түлләті хаттис Нерингерига 366 километрге. Итінне мяханғаласқа тұрар. Стационарны те камералар, федеральны холге мяханғаласқа алданға қасты тұрар. Те кирайынға таққағыны Нерингерига тұрар. Он эти хама киренерер стационарный камер тухта солнечный панель солнечный ту оттан тутуга вот күн туттан сырдан онтон лилир он на федеральный тух калыма линия тигар эме тоз камера турда итне мяханласка мяханластан такси тигар чурапчига он эти том по району гар он не би хилтен десе он камера кирихта бу мантан тахалма Қалыма холығар, оны білі холығар. Оны білі нәр болаға дейді. Білі нәр. Сәй бұл бұл білі білі нәті бұл камералар тұстырынан біге бұлғыры нелер әді қыл. Дәр бақ тәкәп сәбіп бет. Құлығыра сопар сқорағынан кәлін. Иккер дығар құттур ден. Оны бұл бата де. Оны бұл ана бұл білі холыңылан көрді қой. Аспальт солға. Оны қалнық Самый то кутталах вместе лежит тут буда улоди, он был бывлектерги кири гаду. Канан тураллар еще, бу күннен иттерилдер камералар буд. Күннен иттерилдер эти, эпидем курдук бир камера нерунгилига турда. Это те бастака хагаланер бит. А бастака. Бастака эти бир камера турда, бу ханга лелянер бу алык авайх аспет неделиттен бу лелянер. Ол буллаганда 366, это те Менах анализтан көрін тұрарауыд, жон түргетір қолығыр, то түргетен хақылыны таққар елігер, хақылыны таққыбыт серігер түнде тұрарауыд. Олыныне камералар оттан тұтылықтақ итінелдір. Нәтелерді. Бұла бейгілік жүгігер тұрадылар. Бұл бұл әсе интернет сетімегер масына. Сахайлигер, дягал бях, гиби буде маснаты кельбите. Ди, бу, атагай, оно бы то был лустарга, мардахтара ди. Улели месте лерге. А патрульные маснаты. А патрульные маснаты. Ага. Оно то оно было на эти урин КамАЗ масына, худяль бахты горор болу мекелин. Береме, чоропчы да дики бразис така бюлю. Трассаларга тура. А, трассаларга. Тинек кас бары, альбахта. Он на эти масына тухар улу аньым. Ага. Белый лебедь тен аттылыр. Итінде тон үксін әме федеральны соларға лүлілер. Онна камастырыр күттәхі жевакынна командировкаға патриоттар уастар әме баралар, қастамасыналар баралар. Ділерете, особенно те, брағаник кемігі әртеулықан жон хыннанар туғығыр үрөбілдерге әрген. Итінде туықтан, анализтан, офсен әте әттілгір дэти полагане хакалы не тахардин, олеин, иди направление на. Ты коробит, а район ханды котте эльбах миле сакалы не тахарен себин хевевитин, онно бланнан олонно итлаллар, бараллар, масиналар. Или то тют үш направление на барыхтарин себсаразо, то их все нук полар. Или она эти федералканнан бараллар, район тахан короллар. Рюмки киряхен королдер. Баранья на нанен име тохтан профилактика гиталдер. Сябде бу ухун өрбүл сыняланнара болады турар. Тоқсунню, тоқсус күнгер дейді.
не? Ага, да, он на тон хамы влягает, уйген он на хагалнар болла, да. Дебилин, студентнер иген барылар илебях, аны каникул дивикалы, кыңы хангаджиллахын еланган джон барыда келите, эльбир. Оны битен, ото билен тура хангаджил бір аннега боларын бұйтынан хорох эпитна хуох хуапардар иген урлгалар ачылар иханки вектарин хэп бұл ане. Дэнне хэгі вилеад күйрер бұл ане. Атан билеген сүйбе 4 чихалаттан кәләрі 15 чихалаты гарнылы кәләр сыл операция профилактическое мероприятие бара турар. Нетрезвый водительден. Иннете 3 қайысқа, 3 пост өтті барата табылақ. Он уже керенер машиналары полностью көрелдер, тоқтаталдар. Оғын нәтінде жоны тағар таксилары бірбе келдер. Машиналарын көрелдер. Разрешение лахтар хух королдар. Он на тен тухтарга сплошной проверка день эти идрик аянанер хопардар тута ханга денеме сплошные проверки денеме почти кун кату кату ин кунае онгулдар коротигер. Вот она крыта тан тухтота не. Тухтота на. Тухтота брат. Сильный вариант несения службу был бы то. Где период когда не бревекка кустан бревекка вар хопардарга. Сәбәттен бейге келер үйбітігер, кәпсен қайта қалар ауд, бейдеге бейші туғынан чөпчілу қайық бұд, өтірген бейді бұсыл түміктүр бейді бітігер, нар ғидыл ғатшы бұд өтін. Етерік тұрғықтақ сұхпаддар, мұйығы хен атчабаттар, атчабаттар тұғыры. Сәп жарай күнді істәйтшілер, түліп өнер біне ханата бұд, 32-00-616-32-11-616 үлелі олару бұд, WhatsApp номер ағыз 964, 204 бағыз, ағуын ағыз, 1 ағыз. Дәбі ұлықан тұмныларға, аян солыларға, үліксін ұлықан массыналары сетен ағыға сақал болар, дәтіпі болар, дәбеті ұлықан көмтала массыналар ғұлшитылдарын үйе үрер ғына үрдебіл тұрон сөп төден. Бұл нені атан болар берелерге үйтін Өйлі бара тұрады деп еттіре де? Бара... Бара ғана байында тұғы... Масына тұғын олары тағын бұлады. Үлінді ғана ол... Тек конструкция олары тағын. Тек конструкция етін. Олы енді ме әлбі бопростар бағылар. Тек конструкция именно тек регламент по выпуску отработанных газов транспортных средств. Олыған еддебіл көрілдер. Масына... Туга, лете вупуга бир пиддик токто тута хуак таксих тахчин, улур тута хуак. Сэп, дям бихи кылгас токто бугава рабыт, он кэта салгых пыт, ариен кэлэн айдыгдым белэрэн. Қоғын түйімеғі көрі істе олырағы ұт. Бүйге студия бұтығар ғибідіді Саха Серер управлениетін солы үйі кәтән көрі салатын старшы инспекторы майор Николай Александр Жирков, онына сол бір авылатын кейіні ұстар кейін нашалініға полковник Василий Николаевич Наумов кілін үлдетті олыр. Ағыз епей төліпендер 32-00-616-32-11-616 WhatsApp ағыз 964 түсесір бағыз, ағыз ағыз, ұған ағыз бейхі режиссер Джон Әриділер ден әтер. Алло, үстебет. Кепседе қайын. Алло, үстебет. Алло, дұра боларым. Өте күнден. Қанға жылындам. Мақтал. Мен тен мапрос тақпын. Стажур транспортның средствоны тұқсатар бір аптақты ден. Бастығы мапрос меде. Кез мапросым болана патрульный машина федеральный трассаға, стречный полосаға тұқтан тұруқ тақты соқты ден. Проблесковой маячоғын қобба баққары. Оны болы мен ғана бар қолыра помеха болар бұл әді. Стречный кілінер федеральный трассаға. Баран кетілден сәпті қолы қан тұқтаны видимас кірі болар бұл әді. Оны тұрар бір аптақты соқты. Мен көрбедім әуелі енді. Екес. Екес етін ұлы бұд. Алло, дарова. Дарова. Біте өйінен. Мен бұл тұрғам әмі кеті. Білейінде түмді ұлағат өйен тұрғамыз. Аджанан тұрғам машина. Жандар бап болдықтына тұғаны жарымы болдықтына дейбі күлдік. Оны жоқпар нештетін тағынан ұлан маддағына көріп олары еңнері. Кенес тараптына Жоны өрі үйенде. Өрі үйенде. Сәбі дәдім. Өрі.
Да, бастык айтыкта салык айын стажёр, стажёрдор үлгәчләр, киннәр бәйләре соготогын. Чөпчүлас патып үтте. Соготогын тоттор бараптак ту ди. Әйтте. Онна патрульная машина федеральной суолга встречный уолга. Полосага таксан турун. Таксан турун септу ди. Он үгөр бүдүм дир. Мистәчүш. Да. Так, тетине маннык деканада де остановка тохтерес стажёр тохтотур де. Эне бригас бүгүтнен стажёр инспектору гэта уже действующий инспектору гэта тохтотухта. Бигге болох так. Бигге салжана. Эп он там болан эти встречкага турур деди. Этине балыгенне та тоғаратын бул. Энде көрүп канады ба. Тоғотур бутун багар аджанан турбутуду. Кимере тохтотон турбутур бар. ДТП болбутун аны мехеден турбута болгон сеп. А так индек турат браво хох встречный тока солга, ну полосага болар ба. Сирена тун холбава котурор дизе. Сирена та хох, ану турор солтах. Турат боллагана, кини именно дизе тун холбахтах. Ану балагини татан болон сеп. Барсахана. Сеп иккис үзе иди утга. Үзе иди ба. Алжанан турор масина тан жону илан. Салгы айныр жоннор били бравланы кэхэр булактыр. Тиди өлтүргэр кайдак кайыктыр нэби. Нэтон жонго көмөн ораган дин. Ситуация бәтон нүккөрдөрөр болда. Жон бағаны дин болар. Итне болағаны формально кэхи бар, но туақчен ме бар. Составка болағаны, если біле сухалт көмө оңхутугар Хоконы кәспек болаққа, суғал көмеға қобыры кейі олағыр құттал өскүйірін көмең орбұл болаққаны, жоғына әнті составқа, нұрушене составар кейді бәт. Енді сөйдетілерің туғылар бар болақтарына. Қазір микрофонға мандық тардан берер. Дәрі бейғай әриелдер. Истебет. Өте күнінен. Өте күнінен. Ойбан тұрын таяп. Кәлін ер саңасылығынан барагатын. Әйгін еме. Кәкі ер тақпын бастықытынан. Арғыттары Утарок сугати механ рахпынан биге камерага кирбит катеттан премиерлик кыла атты. Жоккету бар үшкеи премиерлар боллаган аргыттары кыттарок суга бала деген шапта. Бастыкта кенен. Канны бара балаганларга нете автобусы киддакка газ гахнан бара автобустар. Токту ки чашаяс сысыта ди автобусы яки дак. Ара автобустар төрөттө көрүнмөктө бугалати. Жер биз танытып мөгөрүсү туара кенен. Kulakan kutlarla balığını üyeşken şapta. Yedikliğinden, üsüğünden. Tönüllü trasada gör bizi kameraları turu vaktanın şaptı. Ağrı türgen ne kadar yana at. Sep. Esse bir yıllık ayın. Alo Stabit. Ütü gününden. Kanala tuğu hıttın ödeli var istemin. Bir en tosta açtak şoförmün. Ya bu çok geni tergenim. Dedi pravosteronni inamarka bilgin. Ya bu mandık tümleği. Bu şaka tereket. Олох, самая авария была рети при обгоне. Это обгон, бяк, партин, тимирас. Правая тюттем, правая тюттем, так сангин обгон нургар. Правая тюгар рулях и на маркаде хайдах обгон нургар. Девал бар, кэн таксар быгар, кэн быгар, эмет. Девал, я хай ты самый сложный ситуации. Он не гей, тугуда гэн аргат мин билерин, тугуда гэн аргат хатшок кэнам барин бяк санаатин. Это не рекин чуэдик комментарий дан гэрэдэ. Ким де чуэдик это дюниш, начальник учу был самый лохан то есть самый низкий ворот. И ты хоть давай правый теперь руль для хошибит. Идёт. Вот это был второй вопрос манник праздничный. Баргатин гаттелирин, теперь нет баранигна. Махтал. Когда она пойдет я ждем норгу. Вот это был праздничный манник шуточный бурдук вопрос. Так кирдик он пар Франция, блин, датчик турор будет. А в машинах, вот датчик. Потому что территория дактилер. ДТПК. Олин генер национальный безопасность на датчик турор будет. Ол датчик машина, турор болдахана машина. Ологик киеха, запахта киеха уже эскелет. Вот такой. Он идет ток киеха негатив. Хайна. Махтал. Сэп, дядю. Сэп, дядя, мастан. Иван Лаврентьевич. Виктор Гарапетия хайн. Вот тут был тылыхтах. Холобура. Аргиһем баран маснага олрун айна не хер суп бары көрдөк бүтүнө биге түлпүн жок таяк бүт түлпүн бүт нөмө бүтүн сүз касада сүзбе сүзке сүзүрбө атта сүзбе бу коро тегер тон онук тылы жонор баалар мен билебин ура холгалок итирик кийине көрдөктөрүнө эриэлдер уна кепке гын алат тоо деген кана кеме бүтөлөр юга
Эбет эбете үлү адивин кыл. Аны себеп премия улуктоо кабары үтүн. Сеп, автобустар тустарынан болтон автобус гаханан кыдык билген жылдар. Меге автобустар бут, аны то бу эня ички ханны кимняк жартан алар бу автобустарына. Эхемянны бар да болгон чалакытта. Маршрутный автобустар тийкче бир газка госпитале ратта. Вот эти газки, которые были, они именно анал технической экспертизы брали. Он ол экспертизы икки тухтах, икки ступеньнах болар. Экспертиза предварительный ден болар, он и заключительный экспертиза ден. Бу сертифицированный анал организация маны гитар. Бу экспертиза на гавлинне барта. Тух пары регламенти бартын оңғуутун олордаган бирта баарлын бирекелен экспертиза бу болга безопасный кутталык аяндыр аяндырга себеп үчүн заключение таар олин мен тиякка тиякпин сеп тен аны мен таанын болот инспектордор балар аны технический үтүнөн именно автобустарга сыгырлы жаллар олар солдор бот дегендер көрөлдөр бирек конечка автобус конечка деген бараны бирекелер көрөлдөр А она бу тюнгулю, где? Это бу халматрасата, тюнгулю где не, видите, фиксатадар, где камера латур. Камера турар, тюнгулю где? Барди, бар турар. Тюнгулю где, мы халмастан такаханге не камера бар. Турар вирнде. Я бы выкисита чего-то бу уна уруллах иномаркаларга бу ситенахарга лус устук, охува кхандивит, идне бегат тус бегат анагатин. Инде тут статистика им бад дуот. Тоа ми ханавар туго партен елбакто толтаене. Кога химбира, касар бири хане химбира вилдера болу ми. Вилдера болу, гадам бран. Иксин били жандар, кейте метод помин. Кога пулак пна етергла обгонаа пна. Идеа. Тоа хорок жандар. Булгени на кутал. А маски навати чуга хам бран обгонго таксател. Рунду кенле хотах. Еди тејчеттен уже таксан керем баранган маски навколан таксе ханада. Олар ондук автошколайын үйрөтөлөр деп ийгеганачы. Аны бил чугаган баран таксаваканы бил ырактан тен, ырактан көрүгө. Чотуң уратыр болот. Тамырдан көрөр болот анда. Ондо көнө хоо болонуна, поворотторун хоо болоктурунда да, быйлы хоо болонуна да элбек анне. Эне хоопор бете барар. Ондо сабакка бир дагана баранып. Сеп бияка статья кыттыгынарар. Өтүгүнөн. Здравствуйте, Москва. Алмара бештехтен качугат качугат нелерди сеттен элек хакыйкатты мохан электр баалды. Оттуктан болгону пиялны трасса лени ен бара. Карак тештенен бару болот. Сулай сул гүнү сүйүнө өрөлдөр. Ону бору 2 жылда атыме эте элди бутуме. Бу ото то көбө күрүйет. Өлөттүрөм барамы сүйүн сул гүн өлөттүрөм барын өсү куттанан Полицейский куттана котелях так вот. Сугубно урелло, беру хайутару страптатары, вот полицейский будет котелях. Вот у Аллаха карабастала, он тут активно, знак то рахандо ехать. Сэм, и кис? И киловат. Киловат? Алло, Стевит. Алло. Алло, Стевит, ага. Ага, рабын, да? Да, итыгым бер. Да, мин булан. Туалет, Миколаевич, вы буквально недалеко не убегали, коротко не хотите. Он на, там бастермашин на матче мы машина зил тура, доктор не так, буквально коротко хвака когда тура, туру бутера апут, а мы тут добью очень красным не дали, и бы опять же, и не би краса, а мне то мусорка, бабула на кине ясный бы корень херба, а. Ишоо бару поворот кыда да тукада хоттуран эгем баранды. Бирөй нама кан накен би хераге хер болун кадди мети. Жи уну ламман тур буда бехаге хенеттен турур буда хеп. Үнү хоттур буда оно буда ата эгем астын херак болун хеп. Эгем не херак ок ита аны иде дуротта же ино акын накеттер болган же эме ит накетилле де хелле. Кетилле. Хеп жеди бийин. Онтаны күнү менен намын багылган не? Ол келеди эни кимасы менен өгөдүр. Эми хоннуз отуралар. Горме кай, горме руен отуралар. Эми айтам муттар би масна болла келиу эдин, хаппас келиу эдин, агла кеңер турулар өчүп, бавариңиз нактык, карыя да ок, мастык токтоло,
Ол кырмас нөкөлү хадыкенен кискедин нахаты бир дам мен бир. Улахом мамас нөкөлү хадыкенде. Аннык. Эп, он дик кисмас. Ик кисмас мен мулай карыга ва насы ол тудаш дайсы карыяны ке. Огын масы ата чугас па, олар буан 15 метр я тура карыя та дигин онныкы туран тохтолок, но карыяны көрөбөн 15 метр кеде токтоопун ме? Мхм. Он иди аварийный знак. Тоа ещё дукор батрыгемин. Бугайларга ийен опро беранын. Тонман көрөлдөрө бе, иди Мухаммаднор болгонна, эрехэ парло такими кандыбы юзу кылын мен бу. Эм иккистөгөн куруй деген ойла хаса. Иди ёндор 10 минут урбат. Хаты хели чыкты, кара икке хели чык, иккоризмен да хоп пара ба бул. Сеп эдөдүт. Эдөдүт мактал. Жер күндү стечлер бу ийтыларга биге билген кылгас токтобул кенеттен чопчо аппетиттере биге жетербет. Бенеге де бирге болу. Стачилер бит ыйтыларыгар хорду хайын. Ербо Ермалайсов кревен ыйтта солга сүйө сылгы таксар. Оны массына түңнөрү кетте оне массына соппара кайына хукка берине. Мынок. Оннук түбелтелер бар болалдын балдарын билебин. Ити итини кайдак кий барыны. Жигер Сюхемия кайр эшер өлөр итинде сул бравалары тух ден баралар. Кайын корумду мен ала буллай онун. Эсе икки бүгүлөр бит. Итинде тух ден эти ханада. Ити сүйөлөх кейлер табастан бири түнө тем да опар өтөт. Бравалага хурулла хаддарынан соппар масырандан баранын анал скоро талык тахтенди. Тух ден. Кутталоо скоро. Кутталоо скоро тоора эмишке тагастагана токтургуна. Тонтон биле эдинник слушадыр түйүнгөтөр болулар хараңага ондан эхелек тасетер болулар сындым анын эхелек тагыр болана тохин соколады от күз түйүнүгүн болулар демет күйүнүгүн караңаларга онда болана эдинне знак тухунан эттеди анал биле сөйгөлөрүндө хап идентифит болана перегон скатадин аттанар тен госка руладыр анын болана эти знагын мени эрге турбат Нехилек бар болды дағаны. Етінде совхоз, колхоз білі фермалар еген өттуқ хиддерігер, бар сиддерігер, анал сиддерігер тұруқ. Сөй өсілгі әтбі бар сиддерігер. Оны пермеске қайысты ба? Пермеске қайысты ба? Бар сиддерігер. Оны ол әтінтің обязательный күді бол бұқары әтің қолуыра соп сенінгтіргер. Етінде бұл сен фатлен енді. Оның сұруядынар, оның тұрықтарықтарын сөй, бұманның бәлерін кыгылгаларын суруян бие кабанда касары сүйү бар, мында фирма бар, бу мында участокка турурун деп колобу. Чоңно сол управление тигер хурьялдар. Эп, онну каналлар ордук, того деде кайтыз нактыр бардын сол управление кини кайын болады. Сол кайына кини болан кайыр. Террористтер. Террористтер онна кини бахары болунар. Мында турурун, мында туруп бап, мында тоору фирма хук. Чоңно менен электрине эгер сүбөлө хем брандар сурук түйөрөлдөр болгон. Ондук түйөрөлдөр, ондук түйөрөлдөр ордук кудук. Ону билеттери бөөнүн кудук болбадык ба обязательно. Күдөй күдөй кудук. Курдук ага. Эп, онда болгон эти токтор кетейме деди. Тети бем тусанам болду. Билген эти токтор балды. Света отражающая пылын каланда ахмат. Обарасы токтор ди. Ондуктарын боро болгон көрүктөрүн дуу демин. Сүйлерге нанды кайсырга. Туура баарат эндик. Интернет сетимигер көрбүппүт. Ханы рати мостронинг краскаларды кайтып карайт. Бары болу камераны кайтып болду. Эре алгы. Бу баргалуут маснылар тустарына. Солка алжанан. Алжанан туралар аны знактар хоктор улухан маснылар идя жубаттар дедилер. Кастаганы бу үч маснылар көрбүт. Жугус кайтта мир бавара неген. Энди кайтак болуп. Ат этинде ме токпа. Хоппар бедине туруктак. Эти этер дегени старшта хоппар быгыла текирди. Руку хоппар дегенник барытын били бедери рукта жалды. Эми бир индик ситуация албакта жүттер болу. Ата билден турар били кастыгыл сопардан эм бир түбөлөр бола же сол сагылыр. Аны колу инспектор кайыр береме деди. Булар береме деген штрафтан сөп. Инна статья бар.
тус эти знага хохсылжерден оны ДТП болбут серигер знагын турор батахтен эти аварийная остановка знага улан эти машинанын аджанар түгөнегер экенниге турурукта эти 30 метр болгон болот. Ох, 30 метр эти нехилеги эгер нехилег тагар болдугана 3 метр. 3 метр. Бион та 3 метр ала. Тоодета кар хопарын эрде көрөн, эрде вниманиятын тардан. Оны те мен эти тугу интерапкени нейла дени бул та. Караңга көстөп болот. Оны те сырдыгы тейтер, сылдыгы тейтер анал анал бактар аха. Атылар оны билген гыналар да жеп чеке оркугундук ток. Оны любой магазинга бар. Урод, конечно, бля, хебиска уйзана хух була. А то был иргадар, орду курдук тарет эти хлоры, меня хем кендер ола сирги батарлы аннилар. А, вот это знак тарет. Хаттар баллара. Сая мехелер. То бля, гим, чепчеки да бар, гына лахта бар. Он бля, хопар бэдеттен тут. Бэдеран орондар. Хайлар это рук. Антон, бля, на хем бип тылдык пын сеп була ади. Бу ору юнга месте гам. Обязательно. Джон Олон Буяка. Аннук. Джон Олон Леденик. Вехи Хиллер. Леби Хайста, Чилитер Хиллер. Алло. Истебит. Алло. Алло. Истебит. Алло. Алло, Итегин Бер. Утёк Үнлен. Бу Кораттан Фанасер Гея. Я бу гайлары ағас әдейгі дақы бұттырынан коллегалардын ити истинник келен жаңа жылынан ити истинне кандалибет уйлагы тер үтүк ситиини багарам бана ити авария тохунан эгин эттакка ото хоппар канны багара хоппар соңга хаджар тихи бейте обосенен ити абрине изын актырынын бейлере жахжат актыр хэп дору гону бутын баратын ешки көрдүүлер эте гайылар ону тумасына уган аптыя чыга тоқ бар барыта хыджақтақ хэпте оны вот тәйір тәрілін хыджақтақ дейін. Мұнда болғаны білігін кестел болбатақ. Сол оғыра ачылар ұрық болғына солға әлбәқ ұстаянқалар балыр әті. Хэпте білігін болғаны де бүлі тарасадығыр аянна атаққа ұстаянқы дейі хуақ. Оның әті қолымыра аянмын мақсына бар соғылған дейін ұстаянқы атаққан тұраны рұғырнықтарына тоқта барыйы болбат. Оны тон бихи билигин ити стоянкалар үч көйдүк оготтур бакка бары 100 километр бара бара стоянка оголлары болдур ити ити дүгүлгана бары такы ого деп мен ити туакадан бу горуна ики туак корот теккен дигер мен но оготтур ки улгана бары такы ого та стоянка надо оготтур хит надо коловрам машина те хим бир аянар болот якыныга аянам магар батан дехин оны состорон таһарын онно көннөттөрү огостон бору болор токтай даана уак болот эхиганаты туак тияны деп бай болор сеп эки кылабыт. Алло, алло, өтөкүнүнөн ыйтыгын ии вопрос эки вопрос да астыгынан эти мукан машиналары осенин үчүнчү бирбекелектери наадете гайылар Кирига таксига коротко, да кирига таксига даваны. Видда знактору, кэнэн ауоттору дэзбэ кэрэрэн, бадараннан, хайзэн бүйлэн олан алырбэ. Сэп. Манна. Ону конолор ина, табу ситрасырэйтэ, каан раттамар имбом бутарутэ. Таудэзнэрэн мэлтэгэд. Янгэ, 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 хайсты мэсидэш. Эгиллер үш хорастыры жүйе түрген. Маны кирилерге түйе дайна шиветтіні көмүлліққа барады. Киллер жүн бибелі мұнну кейлі тиенне әзір бұрын. Жон дейу қада бұ. Оны тұрасыға дайна шиветтірін қолбанан білінгі такси шырпардарын аккуратна ағыз болулар. Сәп өте өте. Сәп жүреп, бастыға итіға Афанасий Сергеев. Итігір әпетте қайын? А, іті тоққады, стоянкалары бақын қайы қадеді. Дөл бақтары білген. Бұл стоянкаларға әті білген сен оңы құлалар, ұрыққы сейдерін ұшоттан қадына білі тұғынан ұрыстаянетін да деққа. Қас километр болы-болы бар болуқ тағай онына білінгі тұғынан. Оның кем барды? Ирдебил. Ирдебил. Ирдебил бар, оны билигин этеркэгам сох, қасар километр дэнэдэ.
Сеп. Оно ты были трассы, ты говоришь, ох, ты не баллар один. Баллар куда кот будем? Бем да, на то, кто ходил, ты баранда ходил, такой говорю, баллар. Это, конечно, были нырегал бахотах. Кихи бағар бұдан көдік там, 1,5 километр, 1,5 километрін хоқпы. Сәп, онтан жа икес салғы ұйтығылар бұдығар. Олға масыналары, хатя бәрәдәктерім әттәді дейір, күнжігі бұл кестел бұл бұдақ дейір, күхінің ола күрі болан қалыр, сайының бұла бадаран, бұл, отыр көстер олам әттіқ. Түхі біребекке баралары бұл. Қорыққа кейірер тақсаты, қорыққары болады осынан, сүйрі Тетяне уле эмегит алда тура, именно улахан машиналарын гадин, ты уаттара көстерінің көрінмек кеті, уаттарыңын хуға, кенінәңгі габаритін уаттарыңын хуға яннағынға, матахнын эме джон эме бәлір эме білдер ехтерін нада, ол күрдік бейхі бұл ғайы сайттығар эме тұқтыр білдерілер келелдер, видеоларын ұстан ұталдар, бұл аяннағын хевет тұқты көстіпәттен видеоларын ұталдар, бұдыңғы мераны тоқтан деген көрің деген. Мәнің масының өмір көстер, видеотың көрің чақчығы жуаты қоқ болан ұржы, бұл административың нұрушені деген болар, саразу құғыс боланар, нөмір берілдер, онына әте қағайының ұржы көрін үңіран мера түбі әрілін ұржы мера атарылылар. Мәнің бұл қасқа видео жөрін әрәмін мен Так а стыркать так он до или тюльпи не мери як пенсепту, бо манук не мери да холохам масина не, бо то кюхе лосухинье. Заявление тюхери тон хачек тамат, зо нанде тих кайп кнам баран так а стырку дук кна картскати то видиота ин бара орду полар вехтлине. Мм. Потом эти интернеты мы тогоб, эби. Холор эти телефон нур да она бабло поладе. Холор корка кирене хеви манник маскина маннан манник траганан кирене хеви туга дека стуетен. Оно холор информации чугас инспектор дар бар болатан а патруль бар болана. Хаднери кёрсен тохтотан уже туга тохтан чеп. Сеп. Я то бу такси ларту стернан. И бута уот. Туғынан рақу отуы қырдыда қаджық білейін кесел бол батақ үйе үйлін әлілер мен қағанар бидондық таксинал осын бар бұдым ен негер олар ұнары үйде үшілдік көддірір қоппар қаттары түйінін ойырынайды қаяндыр көрдің көтті әкін амытын бетер әкілі негер жүнгі қайттаға бізе болар ұтыр әкілі негер жүнгі Технический регламент на машина, машина вот тут толерит такой хуктахчен. А вот там как бы машина он уже фюрюхтахчен. Бен он у меня турор была хорошо эти технические тугар конструкции тугар кейне так. Тебе Россия какой он ну полагает, он тон регион регион, а ведь тут тут поболон не полагает. Оно эти мет технические эти экспертизы это нар олор доктран ман курьер. Кюнгул лахтер, кюнгул лахтер, кюнгул лахтер на. Сеп, бейкл газ, тахтулга варабет, салгах пет, бехариен коллега ты тыгтым белярет. Күндістәшілер күнді көрәшілер, егер қоғын түйімеге көрәсілер оғыт, бір білері ләқпен, WhatsApp-ыт нөмірігер түліпен әмән, енді сұру еқытын өресіп, бір түліпен әмбіт 32-00-616, 32-11-616, бірге істәшілер бір күттіған әрәлдер. Алу, Сәвет. Алу, дырауаларым. Дырауа. Алу, бірақан әнді күттіған. Itu begini je waktu orang lari tu kamera kan betul warga. Orang itu kena waktu znak itu orang lari je itu aharam. Kamera lari znak tu aje. Kamera tu orang lari atau kan itu znak tu rukta pula tu betul. Kamera tu aje. Orang itu znak waktu yang ni tu teman naja akhirnya jam awal Allah wasta wasta punya kamera tu orang lari. Знақтырын тұры бастап дендері. Нәп көрілер, оны ете етіл ағыр. Сәп, дөте бөт. Екі сұйты? Дұрау ғылым. Үте күнде? Бүйін Metok pa itu kehilir. En ulohangga kolban orang tu kaitan tu. Sebja, ihit, cop-cop hangar ulohangga.
Стационарный, передвижной, он на мобильный день, шкурнга арксаллар. Стационарный, он это опорога для которой, улыбаккара, то улонцеп, а ты ингетуронцеп, но обязательно опорога, он эти антивандальные для которой, эти стационарные болалар. И не беха республики Игер Алтон-Алта, стационарная камера, эти фаттарги билгендер бизим курдук, эти бары стационардар, стационарные камералар, он тон передвижной дар ден балар, эти же были президент указан, не мекюр багато болбута, обязательно турору Канада дин. Ханду бар камераларге обязательно турору Канада дин. Кама онна чопчу тух тахкалик, хокон тахкалик. Окнамай биге бәбет тухбутнан химбир турораут передвижной дарга эти холбара, эти не хими туралдар. Олаты ти бар тигар турораут. Стационарнаге обязательно турор передвижной дарга ме мобильный гаволлан, а тети мобильный ден машины хигар олорор. Машины хигар олорон, машина хюре ден не нарушение, лати стоянка остановка запрещена ден. Не тух табличками знак турор. Фиксация стоянка остановка запрещена ден не ме бар чапчо. Сейчас директор икис идилар бит, то нече хулучака вся это, не тон. Штраф юрдягенен. А, тебе WhatsApp-ка калашлар ди. А. Ше төһө урнагы тик токторду. Хайтахт. Осыдан басабы тагыр хочуто. Тавлы баһалар ди бута. Тавлы ба. Мына ихе булур бу гибди ди үләттерген. Үдә тагына хукун күһүгәр кидә биддер гитәлләр бу батты. Аннык. Үһү булу һәр миндән аннык тох. Ихе хукунга улардылар бар булулар арабы кеп сәнгат алар алкыны холдин бири бүтүгәр каянда болтуңдан кеп силдер сырда таллар содрунниктар. Бега төлөпеннәр бит, киләләр, өлөстәбит, үйдиктар. Алло. Истәбит. Алло, алло, дара булырым. Истәбит, ә. Келени һәр сәгать юлдан дроб яну жолы горгуну. Ихе ми. Ә, гибе дөдүлү хеттәргә тохта зарахан дөлегә пикерлү тулуру онна боллагына ситигизләре баганы бетә. Онна була бапрохым дигән маннык. Бу Жокускай коротын иленән тырыттакка суаллар бут. Утан, конечно, бы кандиканлар гэрбэк суалу оғылына, шуэк оғылар болгылар. Атаак болгын онан манан шимбит жамы, оннук маннык доғата бағалар хоро деп, Петра Алексеева, эгенете улуса
камеру утокту бутон тода калия болан басы та бит нинин контролнунлар бабуласы бит ду онна бит бастыга бабура бит кил бабура он болгана сайын дефидиане траса бит билу идем бат итинан болгана беге син төттөр тарит келден атак бит ду вакта деребин локта актора он болгана анна хайта туак чек кабы масына локамны кайгыран келер барар соло болан калар сорогоро битли Доғарманың нормативті ағы болар дұғы аңынлары қарыген көнінің үлдері қар. Онында кімен білі зіннікке қолы бұра, туақтан, текстен қолы бұра кемені күрті суыттаған, қанлар айдан тағаран дұғы, тұғылы бұрыл бұғаттар бұта дұғы ән. Сәп, өте жүрді ән. Сәп, онында екес үйтінілі қайын. Алло, үстебет. Алло, өте күнден. Оно права не братом омай бата. Оно хатере чылгыр хатат кехребинген. Оно ишна ишме хуммар. Сеп, дедюч. Сеп же бастыгы гыдыкка петехайын. Так, итинде те Петр Алексеева туктагыста дейди. Калия. А, то сонун ник. Отинде норматив бар. Сол көнү болуктак тем Петр Алексеева билим болана тук болондуруш. Асфальт Бу сайын болан аспыт сайын асфальтың орбыттары өлегенетінде сол есі үшеген болан тұрар. Әдіне тұқ содержание түнім боланында нормативтер балдар. Әп, төхі көні болықтаға ден сол. Әп, бетіне тұқ қалдым. Бұғар сәқ бөтен әтем әті. Әп, нәтет адырғын ұтышын айдавадаған амаран тұқ көрек біт. Онда вилуй соола биле сайын өттөрөт деди. Кухан кайырден, некселенерден. Этинде мен нормативтер баалар, туспа нормативтер, тогу деди кайта асфальтовый сол болуп атак, энде грунтовый сол, эленеде нормативтер атын соос. Но токтор нормативтер баалар. Онда бу документим ой бетей дейди. Тука баарга, этинде кайда кандай тиен, ада гибдеге хавилени берет, кайда барар. Вот максимум документ номер там я был. То есть именно документ, какие олдергар, олгети анал, олдергар, кёнгл проводим было, были олдергар федеральная база, чтобы какие данные варте кирер, олим было, она кирен заявление хурион надо. Ну же берилибит чопчик, кадик берилибит пола, какие ходу бликат права берилдер. Привет, Калямбран. Эп онда мына бир икки ити кибит эп уолга эттех балыктаг машинаны токтотолор билдилерин дилдер те кыдык тухум яды инди булун эпте гай сотрудника эп те инди буллана канна кинде билешесин нактат аймактар эрин тиен же бар дистактар не тине на груз курдук болар булади тенен машина тенен өңө оңорохуну булар Олура кантанар атыхинге таанияан. Итнехин бир грузка таанияар малыгар анал документ надо болар, иденилдер. Олура бу балыгы, ну, не балык туғынан не вопрос. Эт туғынан не бар? Эт туғынан, ага. Итне имбир тети кантанар аллааде. Или кемера хандары тілтеттанылар, или хандары апшинады туғтымия балык таған туғын. Эме билген барды көңілге сұрар. Разрешения. Линь, тем более анал товарный проездной товарный документ, анал документ на барбу надо. Это чайный, это чайная улана. Это улахан холобра машина толору тенила балтах была она документы денили, но ты крети кулна они им барам была она холобра посылка кулна. Он кей улахан ил денили. Я бы хмана худжар бах иди бы такие бир басавка, хеп мана я хан тонка дуропит, я пиду пиду, чем кенеттен, брать я хатан хоруб бирак посуп полоди ханы бун, бирак мутаган яр. Кимиди халла, ану олох бирик итилнан мана. Гибдуду улехеттерин проверкалар тугамет хавшесмину тюмсу барду диен. Ану мана сухти биттер, белеме правла гэллер диен. Ипуттар. Я инде ктуме барда. Инде отдел бар, ана би улебетин беревиклер. Онда умбадига ми беревилка барар. Ону прокуратура да бар, инбир. Туара. Хавшесмину тюмсу гоплар. Гибдуду. Хавшесмину. Улехетте браво кэр буллане. Заявление бирек кайап булады, динер.
то управление собственной безопасности. Да, сокунна кирюллер, он сыга дибола хадна, он жалобы тюрехан сюр. Тера берет, тюмктена аях бир минута халла, бир минута тенордук. Истечили битер, хопар дарга, сокунна тюрехтар ту, багасанагатын, эти кететы, келенер санагилнан. Келенер, агилнан, баргатын, тюгенен тухаден агарделивин, он натан солга херхтахты хиддин, аналас корскатын тутухан, он баргатыгар кюйгот, олақотыгар холга кюйгот болдын. Я вот на теме того, келенер, сангачил бутнен барыгатын агарделивин, супердарги сатысыл джачалыр пассажидары, он на был кейхе өттюгар, харинг өттюгар сылджаларыгар эти оту этитер тохтары таңстарыгар илинелдергер, он на брахниктан им баран уругалар баттаругар, потому что келенеры жандарги дэхэлдер жэлэргар оғалақтар, елэхтар оғалақтар олейнеті бару чудик сырттанадын. Дер күндіз тәйшілер біт, онда көрі өтшілер біт, манан тәтімча ағар әр құғын бері түміктенер студияға режиссерді Мария Новгородова, Ольга Степанова үлел әтілер, эфирі әрел-әрелік, онда дуар тұрдық ұттыд. Бүгін бігі студия бұтығар ғебідіді ғылдіттата, иха барығытығар әтенге болуыну бағыра бұтың.